Շնորհակալ ենք, Սարին, Տէր օրհնէ քեզ, օրհնած է արդէն, եւ տաղանդներդ Աստուծոյ փառքին համար գործածելով, այդ օրհնութիւնը մենք ալ կը վայելենք։ Բարի լոյս։ Բարի եկած էք Աստուծոյ տունը։ Ինչպէս որ գիտէք, շարք մը սերտողութիւններու սկսած ենք ամբողջ Սուրբ Գիրքը։ Մէկ-մէկ, մէկ-մէկ կ'երթանք, մեծ, անշուշտ կարեւոր դրուագները սերտելով, եւ կը տեսնենք, թէ ինչպէս մեզի հետ կապ ունի, Յիսուսի հետ կապ ունի, դէպի ուր կը հասնի։ Եւ Աստուած կը տեսնենք, որ նոյնն է երէկ, այսօր, եւ նոյնն ալ պիտի մնայ վաղը։ Փառք Աստուծոյ։ Այսօրուայ մեր կեդրոնացումը պիտի ըլլայ աղջկայ մը վրայ, որ գրեթէ 1000 մղոն հեռու հայրենիքէն կ'ապրէր։ Անունը Եսթեր։ Գլխաւոր մեր կեդրոնացումը համարներուն Եսթեր 4, 14-րդ գլուխ, 14-րդ համարն է։ Եւ ո՞վ գիտէ, թերեւս դուն այսպիսի ատենուան մը համար թագուհի եղար։ Աս համարը ձեր միտքի մէջ պահեցէք։ Հիմա հարցում ունիմ ձեզի։ Մեզմէ քանի՞ հոգի բախտախաղի հանդէպ հարց մը չունի։ Բախտախաղ, խումար, gambling։ Հարց չունի։ Նոյնիսկ եթէ ունենաս, այսինքն կեանքիդ ընթացքին Լաս Վեկաս չես երթար։ Հոս նոյնիսկ 20 վայրկեանէն աւելի պակաս թերեւս, կամ 20 վայրկեան ըսենք, կրնաս բախտախաղի վայր մը երթալ օթոյով աստեղէն։ Այսինքն մինչեւ Լաս Վեկաս 4 ժամ քշել պէտք չի կայ։ Քազինօ կոչուածը։ Սակայն կու գան ատեններ կեանքիդ մէջ, որ օրերդ կը նմանին Վեկասի մէջ անցուելիք օրերուն։ Այսինքն, մէկ հատ նետենք, տեսնենք ինչ պիտի գայ։ Ոչ թէ բախտդ կը փոխուի դէպի տոլարներու, այլ դէպի սենթերու կը փոխուի։ 10 հոգի եթէ երթայ խաղայ, 10-էն մէկը նոյնիսկ չի շահիր, չէ՞։ Դեռ պարտքով տուն կու գան, եթէ տուն մնաց։ Արդեօք զգացա՞ծ ես, որ երբեմն ձեր կեանքը վիճակի կոճակներէն, նարտի, ըսենք, քուէն, որ dice կ'ըսեն անգլերէն, կարծես թէ անկէ կախեալ է։ Նետենք, վեց պիտի գայ, մէկ պիտի գայ, երկու պիտի գայ, չորս պիտի գայ։ Չէ՞, կարծես թէ այդպէս է։ Սակայն երբեմն ալ փորձառութիւններու շարան մը կը սկսի այսպէս մեր կեանքի մէջ, որ կ'արձանագրեն քաոսային արդիւնքներ։ Այսինքն, փորձանք փորձանքի ետեւէ, փորձանք փորձանքի ետեւէ։ Օր մըն ալ կը պոռաս, որ «Ե՞րբ շունչ պիտի առնենք, ե՞րբ աչքս պիտի բանամ»։ Պատահա՞ծ է ձեզի, որ տարուան վերջաւորութեան, չէ, մարտի ատենները, փետրուար, մարտ, ապրիլ, կառավարութենէն քեզի աղուոր անուշիկ համովիկ չէք մը կու գայ, tax-ի թուղթերուն բաներով, քեզի ինքը տալիք կ'ելլէ, դուն տալու տեղ։ Նկատա՞ծ ես, որ կայ ատեններ այդ դրամը կու գայ եւ յաջորդ օրը կ'երթայ։ Մէկ վայրկեան, եղբայր, կեցիր, նայինք, սա Բիլ բարեկամը, աս Բիլ անունով բարեկամը շատ բարեկամ է մեզի։ Կու գայ, չ'երթար, կը նստի։ Պիտի վռնտես իրեն, համը տաս որ երթայ։ Երբեմն ալ յաջողութիւններու շարան մը կը սկսի եւ ոմանք կը կոչեն զանոնք բախտ։ Չէ՞, բախտ։ Ասոր բախտը ինչ զօրաւոր է։ Կամ տղան կ'ամուսնացնէ, աս մեր աղջիկը, մեր հարսը աղուոր բախտ բերաւ մեզի։ Հեչ, աղջիկին հետ հեչ կապ չունի, հա։ Ուրիշներ ալ կ'ըսեն, այս բոլորին ետին մէկը կայ, որ թելերը բռներ է, մեր կեանքի պատահածները, հա, կը կառավարէ։ Եւ կ'ըսեն, որ կը տեսնենք Աստուծոյ մատը այսինչ եղած բանի մէջ կամ այդ պատմութեան մէջ։ Այսպիսի մտածումներ կ'անցնի՞ն մեր մտքին մէջէն։ Հիմա գիտեմ, շատ անգամներ այս հարցումը եղեր է միտքէդ, որ ո՞ւր ես, Աստուած։ Յետոյ, բայց միւս կողմէն ալ անցած է միտքէդ, որ վաու, ասոր մէջ Աստուծոյ մատը ես կը տեսնեմ։ Աստուծոյ մէջ ես Աստուծոյ մատը կը տեսնեմ։ Երկու շաբաթներ առաջ, ասի նոթերուս մէջ չի կայ։ Երկու շաբաթ, երկու կիրակիներ առաջ, այսօր երրորդ կիրակին է, ուրեմն մէկ հատ չէ, միւսը։ Ընտանեօք ճաշարան գացինք, ճաշարանէն տուն եկանք եւ քիչ մնաց, պիտի մարենք այլեւս, քիչ մնաց, որ դրացիին ննջարանը մտնէինք։ Արկած ունեցանք, այսինքն։ Ասի ֆիլմ չեմ պատմեր, հա, ասի իրական եղաւ։ Բոլորս մէջն էինք, վկաներ ունիմ, երեք հատ վկայ ունիմ։ Դրացիին ննջարանը պիտի մտնէինք, որ պէտք է մարեմ, վերջացաւ, օթոն թռաւ, գնաց։ Ինշուրանսը եկաւ, նայեցաւ եւ այլն, ըսաւ որ bye bye, total։ Դեռ տալիք ունինք օթոյին վրայ։ Ասքան գումար պիտի գայ ձեզի, օքէյ, ըսինք, շնորհակալ ենք։ Պարտքը կը գոցենք, նոր օթոյին ալ կանխիկ, բան, down payment-ը կու տանք, քիչ մնայ կը մնայ, ան ալ ինշուրանսին կու տանք։ Ի՞նչ եղաւ, քանի՞ սենթ մնաց, քիչ մը մնաց։ Հիմա իմ օթոս աւրուեցաւ։ Մենք շունչ պիտի չառնենք, աչքս պիտի չբանամ։ Ո՞ւր էիր, Աստուած։ Գիտէ՞ք ինչ ըսինք։ Ասոր մէջ Աստուած, աս բոլոր վախը, պոռալ կանչելը, ապակին փշրուիլը մեր վրայ եւ այլն, բարիքի վերածեց։ Ինչո՞ւ։ Աստուած գիտէ, որ այդ մէկ հատիկ օթոն, որ հիմա մնաց, պիտի աւրուի, եւ դուն դրամի պէտք ունիս։ Կրցայ հասկցնել, չէ՞։ Աստուած թելերը բռներ է եւ կ'ըսէ, որ ասի ասոր օգտակար պիտի ըլլայ։ Ասի պիտի մեռնի, բայց ասի ասոր օգտակար պիտի ըլլայ։ Պիտի աւրուի, շինուելիք պիտի չըլլայ, ասոր եկած դրամով միւսն ալ պիտի շինուի, որպէսզի ոտքդ քարի չդպնայ։ Ասի ընտանեկան փորձառութիւն մըն է, որ ձեզի կը պատմեմ, որ ընտանիքի եղածը դուրսը չեն հաներ, բայց որպէս քաջալերանք ձեզի։ Ո՞ւր էիր, Աստուած, կամ ո՞ւր ես, Աստուած հարցնելու տեղ ըսենք. շնորհակալ ենք, Տէր։ Գիտես, կը տեսնես, քիչ մը առաջ երգեցինք, Տէր, ամենակարող ես։ Ի՞նչ էր մեր այսօրուան նիւթը։ Ես Տէր։ Եսթերի պատմութիւնը արկածախնդրութիւն մըն է, adventure, արկածախնդրութիւն մըն է։ Վտանգը ստանձնելու, ռիսկ, այսինքն առնելու եւ որոշելու վճռական կեցուածքներ։ Որոշել վճռական կեցուածք, այսինքն տեղ մը կու գայ, որ թագուհին թագուհի ըլլալէն յետոյ կ'ըսէ, որ եթէ մեռնիմ, մեռնիմ։ Մահ կամ ազատութիւն, չէ՞ մը։ Մեռնիմ, մեռնիմ։ Եսթերի ապրած շրջանը, ասիկա մեր Լաս Վեգասն է, որ քիչ մը եթէ մութ եղաւ, գիշեր ատեն է, կը տեսնէք, լուսինը նոյնիսկ քառակուսի է։ Ասի Շուշան մայրաքաղաքն է Պարսկաստանի, պարսկական կայսրութեան, ուր Եսթեր մեծցաւ, հասակ առաւ եւ թագուհի եղաւ։ Հիմա անշուշտ ասի հիմակուայ նկարն է։ Ծայրի, այսինքն աս կողմի պզտիկ ճերմակ, ասանկ, պաղպաղակի գաւաթի կը նմանի, կը տեսնէք։ Այդ մէկը Դանիէլ մարգարէին գերեզմանն է։ Անշուշտ ես չեմ գացած, բայց Հնագէտները այդպէս կ'ըսեն, archaeologist-ները։ Ասի 2009 թուականի պատկեր է Շուշան քաղաքին, Սուսա։ Աս ալ Դարեհ թագաւորին պալատին ինչ որ մնաց, կը տեսնէք գետինի այդ բաները, հիմքը։ Շատ լաւ։ Յուդայի հարաւային թագաւորութիւնը տարագրուած էր դէպի հոս բերուած էր։ Եւ կը յիշէք Երեմիա մարգարէն ժողովուրդին ըսաւ, որ 70 տարի, 70 տարի գերութեան մէջ պիտի մնաք եւ 70 տարի յետոյ պիտի վերադառնաք։ Եւ շատեր վերադարձան, 50,000 հոգիով վերադարձան, բայց մնացածը մնացին հոն։ Պարսկական մշակոյթը ընդունելով, որդեգրելով, անոնց պէս եղան եւ մինչեւ այսօր հոն մնացող կայ, եւ ոմանք անոնցմէ եկան Ամերիկա, որ հիմա Westwood-ի կողմերը կ'ապրին։ Պարսիկ հրեայ որ կ'ըսենք, ասոնք են։ Վերադառնանք Պարսկաստան, Եսթերի ժամանակաշրջանին։ Ներքին պատմութեան նայինք, այսինքն վարի, աս ինչ որ կ'ըլլայ, ներքեւի պատմութիւնը։ Եսթեր գեղեցկութեան կողքին ուրիշ բան մը չենք տեսներ որ ունենայ։ Միայն Սուրբ Գիրքը կ'ըսէ որ գեղեցիկ աղջիկ մըն էր։ Եւ իր զարմիկը Մուրթքէ անունով Պարսկաստան մնացած էր եւ իրեն հետ, այսինքն զինք կը մեծցնէր, պապայութիւն ըրած է եւ միասին հոն կ'ապրէին։ Երեւակայեցէք Պարսկաստանի սրտի մէջ կ'ապրին որպէս հրեաներ, որ յատուկ դիւրութիւններ չունէին։ Դուն հրեայ ես ըսելով քեզի յատուկ քուփոններ չեն տար։ Ոչ, հակառակը, աւելի վտանգաւոր էր։ Որովհետեւ դուն որպէս գերի եկած ես, ստրուկ եկած ես, այսինքն պարսիկը եթէ քեզի մեռցնէ, մէկը բան մը չ'ըսեր։ Դուն արժէք չունիս, մարդ չես։ Կը ծախուիս, կը գնեն քեզ։ Հրեայ ես քանի որ։ Եւ Արտաշէս կամ Ասվերոս թագաւորը, ասի Մուրթքէն է, եւ միւսն ալ Եսթերն է, որ զինք միշտ կը խրատէր, աղջիկին պէս էր իրեն։ Իսկ աս ալ, անշուշտ, դերասան մըն է, որպէս Ասվերոս թագաւոր։ Երանի ժամանակ ունենայինք այս ֆիլմը դիտելու, շատ գեղեցիկօրէն պատրաստուած է։ Եւ իր ժամանակին ամենէն զօրաւոր թագաւորն էր, ամենէն զօրաւոր թագաւոր, որուն թագաւորութիւնը կը սկսէր Հնդկաստանէն մինչեւ Միջերկրական ծով։ Յուսամ թէ քարտէսը ունիմ, ահա հոս է։ Հնդկաստանէն մինչեւ Միջերկրական ծովը, Յունաստանն ալ մէջը ըլլալով։ Ուրեմն այս թագաւորը խնճոյք մը կ'ընէ։ Խնճոյքին ատենը կը կանչէ իր կինը, Վաշտի թագաւորը, Վաշտի անունով թագուհին։ Եւ կ'ըսէ որ թող գայ եւ հիւրերուն բան ընէ, հիւրասիրութիւն ընէ, ներկայացնէ։ Հիմա ասի շատ բանով կ'ըսեմ ձեզի, սանսուրէ անցնելով կ'ըսեմ, որովհետեւ այդպէս չէ։ Քիչ մը անշնորհք ձեւով կը կանչէ, որպէսզի իր գեղեցկութիւնը տեսնեն հիւրերը։ Ուրեմն, աս է Վաշտին, անշուշտ երեւակայութիւններ են ասոնք, իրական չէ։ Ուրեմն Վաշտին կը մերժէ։ Երբ որ կը մերժէ, այս մերժուիլը թագաւորին կը հասնի լուրը, եւ լուրը երբ որ կը հասնի, բոլոր հիւրերը նստած են։ Հիմա դուն որպէս թէ տղամարդ եւ թէ թագաւոր եւ տեսակ, այս տեսակ խոշոր կայսրութեան մը թագաւորը, կին մը, քու կինդ, թագուհին, այս կայսրութեան թագուհին ոչ կ'ըսէ քեզի։ Ի՞նչ կ'ըլլաս։ Կը կատղիս։ Հրաման մը կ'արձակէ, որ այս կինը թող ոչնչանայ, թող կործանի։ Ինչո՞ւ այդպէս կ'ըսէ, գիտէ՞ք։ Որովհետեւ իր խորհրդատուներուն կը հարցնէ, կ'ըսէ. «Ի՞նչ ընեմ ասոր հիմա, բոլորին առջեւը, այսպէս խայտառակեց, բայց կինս է»։ Անոնք գիտէ՞ք ինչ խրատ կու տան, կ'ըսեն, որ եթէ ասոր ներես կամ բան մը չըսես, բոլոր Պարսկաստանի այս տարածքին եղող կիները իրենց ամուսիններուն անհնազանդ պիտի ըլլան եւ պիտի խորհին, որ ընդունելի է ասի, քանի որ դուն արտօնեցիր, բան մը չըսիր։ Կարծէք թէ ըսել ուզեցին, որ քեզի պատահեցաւ, մեզի ինչ, բայց մենք պիտի պատժուինք։ Արդէն զօրով գլուխ կը հանենք։ Հիմա ասոր վրայ ալ ասի, օհօ, գացինք։ Ատոր համար Վաշտի թագուհին կը սահեցնեն։ Եւ երբ որ այսպէս կ'ըլլայ, կը տեսնենք, որ Սուրբ Գիրքի մէջէն, պատմութեան բեմէն կ'անյայտանայ այլեւս Վաշտին։ Այլեւս ասոր մասին խօսք չ'ըլլար։ Վերջացաւ։ Թագաւորը կը հրամայէ, որ գտնեն գեղեցիկ թեկնածու մը թագուհի ըլլալու համար։ Հիմա ես ձեզի ըսեմ, այդ նարդի բանը նետենք թէ չի նետենք, Եսթերը մէջը պիտի իյնայ թէ պիտի չիյնայ։ Հիմա պատմութիւնը գիտենք ըսելով, կ'ըսես որ նետենք, այ դէ պիտի յաղթէ։ Բայց երեւակայեցէք, մէկ հատ ինծի հետ հոն երթանք։ Ճիշդ այս ատեն, որո՞ւն միտքէն կ'անցնի, որ Եսթերի պէս մէկը հրեայ, չէ՞, որ մարդ չէ, եւ աղջիկ մը, որ երբ դուրս կրնայ ելլել, որո՞ւ հետ դուրս կրնայ ելլել, որ տեսնեն։ Գիտէ՞ք ինչ կը պատահի։ Ճիշդ անձը, ճիշդ ժամանակին, ճիշդ տեղին մէջ։ Լսած էք, հայերէն առած մը կայ, կ'ըսեն. «Դուն քուն, բախտդ արթուն»։ Կարծես թէ ասի այդպէս եղաւ։ Օ, ի միջի այլոց, աս ալ ըսեմ, քանի որ կ'արձանագրուի, ես բախտի չեմ հաւատար։ Բախտ, բախտ կ'ըսեմ, պարզապէս որպէսզի տեսնէք, որ բախտի հետ կապ չունի։ Կ'ընտրուի։ Ոչ թէ թագուհի ըլլալու կ'ընտրուի, թէ ոչ, մէկ վայրկեան սպասէ։ Fast forward մի ըներ։ Թէ պիտի գայ միւս աղջիկներուն հետ, որ ընտրուած են, եւ անոնց հետ պիտի զարդարուի։ Ինչպէս որ, եթէ կը յիշէք, Դանիէլ եւ երեք այդ ընկերները պատրաստուեցան, որ թագաւորին առջեւ ներկայանան։ Եւ այսպէս Եսթեր եւ միւս բոլոր աղջիկները, այդ ընտրուածները, կը սկսին պատրաստուիլ։ Օ, եթէ հոն ըլլայիք, ասի խօսքս աղջիկներուն է, ինչ սպա, ինչ մանիքիւր, փետիքիւր, ինչ մասաժ, ինչ մասնաւոր ճաշեր, ինչ տայեթներ, օհօ, տուն չես ուզեր վերադառնալ։ Թագաւորական պալատի մէջ, հոն կը մարզուիս։ Հայ, ասկէ ըլլալէն յետոյ թագուհի ըսեր են, չէ՞։ Ի՞նչ եղաւ։ Նետենք նորէն, ո՞վ պիտի ընտրուի։ Կը տեսնէ՞ք Աստուծոյ մատը ասոր մէջ։ Եւ կը ներկայանայ մէկ-մէկ, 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 մինչեւ որ Եսթեր կու գայ։ Թագաւորը որ կը տեսնէ, game's over։ Վերջացաւ։ Դուն տեսնես, դուն ալ game's over չես մը ըսեր։ Անշուշտ։ Անշուշտ չէ։ Աստուած ասոր մէջ մատ ունի, բաժին ունի։ Նայեցէք ինչ կ'ըլլայ եւ կ'ընտրուի։ Այս բոլոր մեծ կայսրութեան թագուհին կ'ըլլայ, բայց Մուրթքէն իրեն կ'ըսէ, որ չըլլայ որ ըսես հրեայ ես, քու ինքնութիւնդ պահէ, որովհետեւ քեզ ընտրեց որպէս մարդ, որպէս աղջիկ, եւ դուն թագաւորին կողակիցը եղար։ Եւ այսպէս Եսթերի կը տրուի եօթը աղախիններ եւ պալատին լաւագոյն սենեակը։ 12 ամիս այսպէս կ'ըլլայ։ Խնջոյքներ կ'ըլլան, պատրաստութիւններ կը տեսնուին։ Վերէն եթէ դիտենք, վերի պատմութիւնը, կը տեսնենք, որ Աստուած ինչպէս պարագաները կը բերէ միասին, որպէսզի այնպիսի բան մը պատահի, որ ամբողջ աշխարհի պատմութեան վրայ ազդեցութիւն ունենայ։ Եթէ դուն ըսես, որ աս աղջիկը դիպուածով ըստ բախտի թագուհի եղաւ, ուրեմն քեզի մէկ սենթ, no, սենթ, մէկ կաթիլ օգուտ չունի։ Բայց եթէ ըսես, որ Աստուած աս աղջիկին կեանքի մէջ մատ ունի, բաժին ունի, եւ այնպիսի ձեւով մը կարգադրեց, որ ինքը թագուհի ըլլայ, Աստուած բաժին ունի անոր մէջ, անոր այն ատեն կը տեսնես պատճառ, որ դուն ինչու հիմա հոս նստեր ես։ Եթէ թագուհի չըլլար, Յիսուս պիտի գա՞ր։ Եթէ թագուհի չըլլար, փրկութիւն պիտի ըլլա՞ր։ Եթէ թագուհի չըլլար, եւ եթէ, հիմա պիտի գանք պատմութիւնը, ուրիշ բաներ ալ, քաջագործութիւն մըն ալ կ'ընէ, եթէ ատի չընէր, Յիսուս պիտի ծնէ՞ր։ Մտածենք ասոր մասին։ Եսթերի թագադրութիւնը տեղի կ'ունենայ, շքեղ խնջոյքներ կ'ըլլան, որմէ ետք թագաւորը բարձրաստիճան մակարդակ մը կու տայ մէկու մը, որուն անունը Համան է։ Քիչ մը մութ է, կը ներէք, Համան։ Աս մարդը այնպիսի բարձր աստիճան մը կ'ունենայ, որուն առջեւ ամէն մարդ պէտք է ծնրադրէ։ Եւ քանի որ ծնրադրել կայ, եւ Մուրթքէն ալ ներկայ է այդ ժողովուրդի մէջ, ոտքի կը կենայ։ Եղբայր, ծնրադրէ։ No, հոգիդ սիրեմ, ծնրադրէ, հիմա խնդիր մի հաներ։ Ոչ, ինչո՞ւ չես ծնրադրեր։ Ես հրեայ եմ, միայն Աստուծոյ կը ծնրադրեմ։ Այս խօսքը իր ընկերներէն գնաց, գնաց մինչեւ Համանին հասաւ։ Նայիր, աս տեսակ մէկը կայ, չի ծնրադրեր քեզի, որովհետեւ հրեայ է։ Ահա։ Այս լուրը երբ որ կ'առնէ, թագաւորին քով կ'երթայ եւ այնպիսի ձեւով մը բան կ'ընէ, կը համոզէ թագաւորին, որ հրովարտակ մը ստորագրէ, որ ինչ, ամբողջ կայսրութեան տարածքին ինչ հրեայ կայ, բոլորը մորթուին, սպաննուին։ Կը խորհի՞ք, որ Սատանան ասկէ, ասոր մէջ բաժին ունի։ Կը խորհի՞ք, որ Սատանան լուր ունի, որ աս հրեան գլուխ պիտի ցաւցնէ, իմ ծրագիրներս պիտի աւրուին, ուրեմն աւելի լաւ ծրագիրը լման հրէութիւնը մորթուի։ Եւ ի՞նչ կ'ըլլայ, թագաւորը կը ստորագրէ։ Ինչո՞ւ։ Իրեն համար հրեաները ժողովուրդ չեն արդէն, ստրուկ են։ Լուրը Մուրթքէին կ'երթայ։ Մուրթքէն գիտէք ով էր, չէ՞։ Եսթերին զարմիկը, cousin-ը։ Այս մարդը ամէն օր սուգի մէջ քուրձ կը հագնի եւ պալատին դիմացը կ'երթայ կու գայ։ Ժողովուրդին դիմացը կ'երթայ կու գայ, սուգ կ'ընէ։ Ի վերջոյ թագաւորին կնկան Եսթերին կը հասնի։ Եւ որ Եսթերին կը հասնի բանը, լուրը, շուտ մը կը կանչէ իրեն։ Կը կանչէ, Մուրթքէ կ'երթայ, ի՞նչ կայ կ'ըսէ, կ'ըսէ, ասպէս, ասպէս է։ Նայիր կ'ըսէ, դուն հիմա թագուհի եղար։ Կ'ուզեմ որ երթաս պալատ, բան, թագաւորին սենեակը, սրահը, եւ ըսես որ դուն հրեայ ես, եւ ըսես որ քու ժողովուրդդ է որ պիտի մորթուի, որովհետեւ թագաւորը շատ կը սիրէր Եսթերին։ Աղջիկը ի՞նչ կ'ըսէ, գիտէ՞ք։ Նախ, չես կրնար երթալ, պէտք է կանչուիս, ասի մէկ։ Երկրորդ, Վաշտին դեռ միտքիս մէջն է։ Սխալ բաներ ըրաւ, ի՞նչ եղաւ անոր։ Հիմա կեցած տեղս դեռ չի, մէկ վայրկեան։ Շունչ մը առնենք։ Դեռ վայելենք աս պալատը։ Կը տեսնէ՞ք։ Աչքս բանամ քիչ մը։ Ստրկութենէն թագաւորութեան բարձրացանք։ Ձգէ մէկ հատ վայելեմ։ Մուրթքէ իրեն գիտէ՞ք ինչ կ'ըսէ։ այդ համարը, որ կարդացի ձեզի։ Ո՞վ գիտէ, թերեւս դուն այսպիսի ատենուան մը համար թագուհի եղար, որ ի՞նչ, որպէսզի փրկիչի դեր առնես։ Կը համոզուի աղջիկը։ Եւ այն ատենը, որ կ'ըսէ, շատ լաւ, օքէյ չ'ըսեր, շատ լաւ, անգլերէն չկար այն ատեն։ Կ'ըսէ, պիտի երթամ խօսիմ։ Եթէ կործանիմ, եթէ մեռցուիմ, մեռցուիմ։ Եւ կ'երթայ։ Թագաւորը կ'ըսէ, այո, հրամէ, ի՞նչ կ'ուզես։ Կը պատմէ իրեն։ Կը պատմէ եւ թագաւորը բան կ'ըլլայ, գիտէք, քիչ մը կ'ընդվզի։ Ինչո՞ւ կ'ընդվզի, գիտէք, իր տուած հրամանը չ'աւրուիր։ Մարաց ու պարսից օրէնքը չ'աւրուիր։ Է, ինչո՞ւ այսպէս կ'ըլլայ արդեօք։ Երբ իրեն լուր կու տայ, Եսթեր պէտք է խելացի աշխատի։ Նայեցէք, Աստուած նեղութեան ատեն քեզի այնպիսի աստուածային իմաստութիւն կու տայ, որ դուն ալ չես հաւատար ըրածներուդ, ըսածներուդ, որ ես ասի ըրի, ինձ բերանէս ասանկ բաներ ելաւ։ Եւ որ թագաւորին քով կ'երթայ, իրեն կ'ըսէ, որ խնճոյք չէ, պզտիկ ասանկ ճաշկերոյթ մը ունենանք, ես, դուն եւ Համանը։ Օքէյ, կ'ըսէ, ներողութիւն, շատ լաւ, կ'ըսէ, օքէյ չ'ըսէ, օքէյ չկայ այն ատեն։ Կու գան։ Յաջորդ օրը նորէն ընենք։ Օքէյ, նորէն ընենք, հայտէ։ Ուտել չէ՞ մը։ Թագաւորին ուտելէն լաւ ի՞նչ բան կայ թագաւորին համար։ Այն ատեն, ուտելու ատեն, թագաւորին առջեւ կ'ըսէ, որ այս պարոնը, այս Համանը, ասանկ, ասանկ բաներ կ'ընէ։ Եսթերը թագաւորին կ'ըսէ, Համանը նստած է եւ լեղապատառ Համանը, կը տեսնէք, ուրկէ եկածը չգիտցաւ, նայիր, Աստուած ինչ իմաստութիւն կու տայ, ամբողջ ժողովուրդ մը պիտի փրկուի։ Ինչո՞ւ։ Որովհետեւ Յիսուս պիտի գայ յետոյ։ Որովհետեւ ես եւ դուն պիտի փրկուինք յետոյ։ Կը տեսնե՞ս հիմա սատանային մատը, բայց յետոյ Աստուծոյ միջամտութիւնը։ Եւ կ'ըսեն, կը պատմեն, որ Մուրթքէն, ներողութիւն, Համանը ինչ տեսակ կախաղան մը շինած է, որպէսզի Մուրթքէն հոն կախուի, մեռցուի։ Թագաւորը այնքան կը բարկանայ, դուրս կ'ելլէ։ Սրահէն դուրս կ'ելլէ։ Հիմա Համան, նայիր, չար սատանայ, պիտի երթայ, որ ներողութիւն խնդրէ Եսթերէն, ոտքը չեմ գիտեր, կամ գորգին կը դպնայ, կամ ոտքը ոտքին կը դպնայ, կամ կատու մը կ'անցնի, կամ մրջիւն մը կ'անցնի, չեմ գիտեր ինչ կ'անցնի, եւ կ'իյնայ։ Ասի միայն ֆիլմերու մէջ կ'ըլլայ, եղբայր։ Եւ ո՞ւր կ'իյնայ, եղբայր, գետին ինկիր, ի՞նչ գործ ունիս Եսթերին վրայ կ'իյնաս։ Թագուհին վրայ կ'իյնայ։ Եւ չար սատանայ, հա՞, թագաւոր ներս կը մտնէ այն ատեն։ Եւ ի՞նչ կը տեսնէ։ Իր կինը այդ խայտառակին տակն է։ Համա կը կատղի։ Կը կատղի։ Չեմ յիշեր ուր գրուած է, Սուրբ Գիրքի մէջ տեղ մը գրուած է, կ'ըսէ, որ ամուսինին սիրտին մէջի նախանձը իր կնոջ հանդէպ դժոխքի կրակէն աւելի զօրաւոր է։ So, կողակիցը ամուսինին համար ամենէն թանկագին նուէրն է Աստուծմէ։ Անոր չես դպնար։ Եւ թագաւորը որ ներս կը մտնէ եւ այդպէս կը տեսնէ, թագաւորը, հա, ոչ թէ ես դուն, թագաւորը, եկէք հատ երեւակայեցէք զայրոյթը։ Արդէն բարկացած գնաց, հիմա ետ կու գայ։ Ինչ բան որ շինած էր, այդ կախաղանը կը տեսնէք, նայիր, Համանը կը տանին, որպէսզի հոն իր շինածին վրայ կախուի։ Եւ այս պաշտօնը, որ Համանին տրուած էր, Մուրթքէին կու տան։ Մուրթքէին կու տան։ Of all people։ Հա՞։ Է՞։ Ի՞նչ ըսենք հիմա։ Նեղութիւններ պիտի ունենաս, չէ՞, մա։ Պիտի չէ, հիմա ունիս նեղութիւն, չէ՞։ Մէջը Աստուծոյ մատը կը տեսնես։ Ոչ թէ ինչու ինձ ասի պատահեցաւ, այլ հակառակը։ Վաու, հիմա պիտի տեսնենք Աստուած ինչպէս հոգ պիտի տանի մեզի։ Տեսա՞ր տարբերութիւնը։ Աման, աման, աս ինչ բան է մեզի եղաւ։ Օլան, գնաց եկաւ մեզի եղաւ։ Անանկ ըսելու տեղ կրնաս ըսել, վաու, մէկ հատ նայինք Աստուած ինչպէս հոգ պիտի դնէ մեզի։ Ամբողջ ազգ մը պիտի ջնջուէր։ Ոչ թէ միայն Պարսկաստանի մէջ, ամբողջ Հնդկաստանէն մինչեւ Յունաստան եղող, ապրող հրեաները պիտի մորթուէին։ Ի՞նչ ըսաւ Մուրթքէ, նա ինչ իմաստուն է, կ'ըսեմ չէ, Աստուած իմաստութիւն կու տայ նեղութեան ատեն։ Թագաւորին կ'ըսէ, գիտեմ, կ'ըսէ, որ այդ հրովարտակը չի սրբուիր, չի փոխուիր։ Մէկ հատ նոր հրաման մը տուր։ Ի՞նչ, որ հրեաները ինքնապաշտպանութիւն ընեն։ Որո՞ւ միտքէն կ'անցնի ասի։ Ինչ խելացի է Աստուած, չէ՞։ Չէ, քանի որ չես կրնար սրբել, չի սրբուիր, լաւ, նոր մէկ հատ։ Ի՞նչ, մեզի զէնք տուէք, որ պաշտպանուինք։ Հիմա մորթուելու պիտի մորթուինք, բայց պաշտպանուինք։ Ահագին մարդ մեռաւ, բայց ահագին ալ ապրեցաւ, ազատեցաւ։ Ասոր ամփոփումը հետեւեալն է։ Նեղութեան ատեն քու բռնելիք վճռական դիրքդ, նեղութեան ատեն, Աստուծոյ կողմ մնալ, թէ Աստուծոյ կռնակ դարձնել։ Ինչո՞ւ եղաւ ինծի ըսել, թէ ոչ, wow, I can't wait, չեմ կրնար սպասել, որ տեսնեմ Աստուած ինչ պիտի ընէ։ Եւ քանի որ այդ դիրքը կ'ունենաս, աս երկրորդը, Աստուծոյ յարիլ, Աստուած քեզի այնպիսի իմաստութիւն պիտի տայ, որ դուն ալ պիտի շուարիս։ Յաջողութիւն պիտի ըլլայ, Տէրը պիտի փառաւորուի եւ քու շուրջդ եղողները պիտի օրհնուին։ Ամբողջ հրեայ ժողովուրդը, աս ամբողջ կայսրութեան տարածքին փրկուեցաւ։ Անշուշտ մեռնողներ եղան, որովհետեւ լուր պիտի հասնի, email չի կար այն ատեն։ Վնաս չունի, վնաս պիտի գայ քիչ մը, բայց ամբողջութիւնը ոտքի կեցած է։ Քաջալերութիւնս աս է ձեզի, սիրելիներ, նեղութեան ատեն յանձնուէ Աստուծոյ, որպէսզի աստուածային իմաստութիւն քեզի տրուելու ատեն կարենաս ճիշդ քայլերը վերցնես։ Եւ այն փորձանքը փոխուի փորձառութեան։ Ժխտականը փոխուի դրականի։ Եւ միայն այն ատեն պիտի տեսնես իրական օրհնութիւնները, քեզմէ ուրիշին պիտի անցնի այլեւս։ Աղօթենք։ Տէր, այս ինչ սքանչելի պատմութիւն մըն է, եղելութիւն մըն է, որ սերտեցինք այսօր։ Պարզ աղջիկ մը, 1000 մղոն հեռու հայրենիքէն, եւ այս տեսակ նուիրում ունենալով, այսինքն քեզի զաւակ մնալով, զինք բարձրացուցիր թագաւորական մակարդակի, սակայն պատասխանատուութիւն մըն ալ տուիր, որ միջոցը ըլլայ փրկութեան։ Եւ այդ հաւատարմութեան մէջ այնպիսի օրհնութեամբ մը օրհնեցիր, որ մինչեւ այսօր մենք կը վայելենք։ Այս ինչ մեծ շնորհք է, Տէր։ Այո, քու մատդ այս պատմութեան մէջ էր։ Այո, դուն բաժին ունէիր այս եղածին մէջ։ Եւ այդ ալ օրհնութեան բաժին, ողորմութեան բաժին, քանի որ ամենակարող Տէր ես։ Այսօր, Տէր, օրհնէ մեզ այս նոյն օրհնութեամբ, որպէսզի ըլլանք պզտիկ փրկիչներ մեր շրջանակին մէջ, որպէսզի քու օրհնութիւնդ հոսելու միջոց ըլլանք։ քու իմաստութիւնդ տուր մեզի։ Յիսուսի անունով։